Morning Jack. Nde kwapangika ngozi ya ndege ku Paraguay. Ndege yake yonyamula ndalama. Anthu ena kapena nditi makampani ena amasankha kuchita transfer ndalama zawo pa ndege kusiyana nkuti aziyendese pa galimoto pacha pali magalimoto zimatenga ndalama zina zake zoti nthawi zambiri zimachitidwa hijack ndi anthu okuba. Ndege iyi Cessna 402 inali especially yonyamula ndalama yochita transfer ndalama. Ndegeyo inanyamula $5 million inachoka pa airport ku Paraguay. Imachoka ku Ciudad del Este imapita ku koma itangochita take off itangonyamuka. Pilot anapereka emergency call kunena kuti khangati engine sili bwino. Inangonyamuka nkugwa nthawi yomweyo. Ndeyagwa yamba kuyaka anthu anaona anthu okhala chapafupi anthu kuyamba kuthamanga kuti akatani akapulumuse anthu amene ali mmenemo pilot ndi anthu ena. Koma anthu atafika anafikira kuona ndalama nangasi zinali cash. Anthu anasiya anthu aja akupsa aja anthu anayamba kunyamula ndalama ndi kuyamba kuthawa. Anthu angapo ndithu akuti pafupifupi anthu 50 ananyamula ndalama pamene paja within the first 15 minutes. Anthu amangotola ndalama ndi kumatani ndi kumathawa. Mmene apolisi amafika analandalanda anatengatenga ndalama zina kuzichita secure koma pilot akuti wamwalira. Nde akuti apulumusapo $3 million pamene $2 million yasowa sakuyipeza. Nde akhala kuganiza kuti angatani kuti azipeze ndalama zona ngasi panapita anthu ambirimbiri sadziwa kuti anena kuti uyu watenga ndalama zingati kapena nzovuta kudziwa. Pamene anthu ena oti anachedwa kupitapo anafika kwa polisi atafika kale nawonso akufuna ndalama. Nde ayamba kumavala ma uniform ngati apolisi nkumagogoda mmakomo mwa anthu kunena kuti ndife apolisi munakaba ndalama pa ndege. Ndege inagwa pa 18 April tipaseni ndalama. Nawonso kuyesa mwayi kuti wina wake mwina anatengapo ndalama amutani amulande njiraso yokuba. Nde kwangokhala chipwirikiti chifukwa cha ndalama itiyo ndalama imeneyoyo. Pilot mmodzi ndi amene anamwalira. Co-pilot wake ali moyo komanso munali ma passengers awiri onena kuti onsewa atatu anavulala koma ali moyo koma pilot mmodzi ndi amene anamwalira. Nawo apolisi enieni ali pakalikiliki kupanga ma raid alowa nyumba iyi nawonso akusakasaka chani asakasaka ndalama zomwezo. Palibe atisanapeze polo mmodzi amene akunena kuti ali ndi ndalama komanso sanamangepo aliyense nangasi zilibe umboni olokuti anapitapo munena bwanji kuti anazitenga pokhapokha pakhale umboni kuti munthu wina watenga ndalama koma $2 million yasowa anthu 50 anafika anatapapo ndalama nkuthawa. Imeneyo ndiyo yomwe ikupangika ku Paraguay. Zikomo kwambiri.